Wakupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyirenda. Poyamba, mitu pa nkhani za malamulo mu MCP ya George Jefferson Kadzipatike wapempha achinyamata kuti alewe ziwawa pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Akadzipatike ati nthawi zonse achinyamata azilimbikitsa bata ndi umodzi poonetsetsa kuti sakugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale kuti azichita ziwawa. Iwo anena izi pamwambo wopereka mphoto za ndalama ku matimu omwe achita bwino mu bonanza ya constituency ya Kasangazi. Iwo ati kusiyana kosata chipani kusakolezere kuchita ziwawa. Kuchokera ku Dowa, Wilson Henry walemba ripoti ili. Mlangizi pa nkhani za malamulo mchipani cha MCP a George Jefferson Kadzipatike ati ngati Amalawi, bata ndi mtendere ndi zofunika kwambiri. Akadzipatike ati kuti izi zitheke, achinyamata akuyenera kusamalitsa podziwa kuti nawo ndi Amalawi ngakhale atasiyana zipani zotsatira. Iwo ati pa chifukwachi achinyamata apewe mchitidwe wa ziwawa pandale poonetsetsa kuti sakugwiritsidwa ntchito ndi atsogoleri a ndale pochita ziwawa. Anyamata azipani zosiyanasiyana ndikuwapempha kuti akhale amtendere, asatenge nawo gawo mu ziwawa. Izi azinena dzulo dera la Kasangazi mboma la Dowa pamwambo wopereka mphotho ya pa bonanza ya ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha ngati njira imodzi yopititsira patsogolo masewero a mpira wa miyendo ndi manja ku derali. Akadzipatike, omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu wa ku Nyumba ya Malamulo ku derali, wapempha anthu kuti awasapote pamodzi ndi President Lazarus Chakwera pa chisankho chikudzachi. Iwo ati MCP ndi chipani chokhacho chomwe chikutsogoza mfundo za chitukuko cha dziko lino. Kwinaku akuyamikira mlangizi pa nkhani za kumalamuloyu kamba kobweretsa zitukuko zine ku derali, Mfumu Chikhobwe yapempha anthu opikisana kuti adzibweretsa mfundo zomwe zingathandizire kusintha miyoyo ya anthu akumudzi. Kuchokera kuno kudowa, m'malo mwa Zodiak, ndine Wilson Henry. Akuluakulu a African Parks ati chiwerengero cha mikango m'nkhalango ya Majete chakwera kufika pa 80 tsopano ndipo mikangoyi ikumaopseza nyama zina. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani, a Martin Gibson Awazi, wauza Zodiak kuti akuyesetsa kupeza njira kuti mikangoyi isapitirire kuswana kamba kuti nyama ngati izi zimadya nyama zinzake zoposera 3000 pa chaka. Iwo anena izi pomwe mamembala a komiti ya aphungu a Nyumba ya Malamulo yoona za chilengedwe anakayendera nkhalangoyi. A Awazi akufotokoza. Mikango ikuchuluka chifukwa mu 2067 mikango imene inabwera kunoko inali about 5, ndiye mikango 5 yachulukana panopo kufika pa mikango about 80, pakati pa 80 ndi 100. Komano imene ikudziwika bwinobwino, imene tikuiziwa, itili ndi chiwerengero ndi 75, koma tikuyerekezera kuti ili between 80 and 100. Nanga si ina sitingathe kuiziwa, imayenda magulu magulu. So mikango imene iyi ndithu ikuchulukana kwambiri chifukwa kuti nkhalangomo muliso nyama zina zambiri, ikumatha kudya bwino chifukwa ikumaberekana moteromo. Komano ngati African Parks, kupyolera kuboma, makamaka kubungwe losamala zachilengedwe, Department of National Parks, tikumakambirana nalo ndipo akumativomereza kuti tikhoza kupeza njira zochepetsa chiwerengero chimene chichi, kumakamaka ku mikango, kuti isapitirire kuchulukana, komano tikhale ndi chiwerengero chovomerezeka chimene singayambisenso mavuto ku nyama zina. Nde panopa chilichonse chikuyenda bwino, komano tikumatha kuyesesa kuti chiwerengero cha nyama, makamaka zimene zizi nyama zimene zimadya nyama zinzake, chisapitirire kukwera, chifukwa chikapitirira kukwera kwambiri ndiyo chikhoza kubweretsa mavuto ochuluka pa nyama zinzake ngakhalenso anthu amene azungulira nkhalango iyi. Wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe, Awerani Chilenga, wati ndiokondwa kuti lamulo lomwe anakhazikitsa kuti opezeka akupha nyama zakutchire adzipita ku ndende zathandiza kuti nkhalangoyi ibwerere mwakale. Dziko la Malawi ndi dziko limodzi la mayiko 10 mu dziko lapansi limene lachita bwino kwambiri kuteteza nyama zakutchire. Tinganene kuti mwina mu Africa muno, mwina kapena ndife number 1 or number 2. Takwanirisa kupangisa ma game reserve ngati Majete Game Reserve, ngati Liwonde National Park, kubweranso Nkhotakota kubwerera muchimake. Izi zatheka chifukwa cha mgwirizano umene unalipo pakati pa Nyumba ya Malamulo ndi boma. Mu chaka cha 2015 Nyumba ya Malamulo inavomereza lamulo latsopano losintha kuti munthu akapezeka akuyendesa kaya minyanga ya njovu, akupha njovu, asamalipire ndalama, azingomangidwa zaka 30 olo kupitirira zaka zosaposera 30. Ndiye zimene zathandiza kuti dziko la Malawi likhale dziko limodzi loti za nyama zitetezedwe. President Lazarus Chakwera wati misewu yomwe boma lake likumanga siyofuna kukopera anthu kuti adzamuvotere, koma kuti idzapindulire mibadwa yamawa. Achakwera ayankhula izi la Mulungu pa ulendo omemeza anthu kukalembetsa mkaundula wa chisankho ku Area 49 ku Lilongwe, komwenso walangiza adindo kuti apewe mchitidwe wosiya anthu oyenera kupindula ndi ntchito za boma monga ngongole za NEEF, zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi mtukula pakhomo. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. President Chakwera wataonetsetsa kuti misewu ing'onoing'ono yomwe imakathira mu msewu waukulu wa Kaunda, omwe umalumikiza anthu aku Area 25, 49, Mtandire ndi Area 47, ayikonza, ponena kuti ndiyofunika pa mayendedwe a anthu komanso chitukuko. Achakwera atsindika kufunika kuti anthu azione chitukuko chomwe boma likugwira ngati chofunikira ku dziko lino, osati ngati chida chokopera anthu kuti adzawasankhenso pa chisankho cha chaka chamawa. Iwo alangizanso akuluakulu omwe akugwira ntchito za boma, monga kusankha anthu obwereka ngongole ya NEEF, zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi mtukula pakhomo, kuti asamachite chinyengo posala anthu oyenera kupindula ndi ntchitozi, chifukwa cholinga cha boma ndikuti anthu osauka apeze chakudya komanso akhale odzidalira pachuma. Tikufuna zinthu zokhalitsa ndi zinthu zolimba, pozindikira kuti izi nzobzola nkhani ya kampeni. Sitifuna kungochita zinthu monyalapsa kamba kakuti mavoti anu ndioti wafuna kwambiri. Iyayi, tichite zinthu zolimba ndi zokhalitsa, yesetse kuti inuyo tikutumikireni koma mwachilungamo. Phungu wa dera wapakati mu mzinda wa Lilongwe, Alfred Jiya, wayamikira kubwera kwa mtsogoleriyu, ati kuti adzadzionere yekha zina mwa zitukuko komanso mavuto omwe anthu akukumana nawo. Misewu ina ija kukhala ngati kuti tili ku Ulaya kapena ndithu kwawo kwa azungu. Ichichi ndi chimodzi chimene tachiona ona kuti nchofunikira kwambiri. China, tili ndi misewu ngati msewu wa Masafu, wa New Shire. Misewu imene itati yapangika, ndikukhulupirira kuti anthu kunoko akhala osangalala, chifukwa amene wawa akhala ali mapempho awo. President Chakwera akuchititsa misonkhano yoyimayima mchigawo chapakati pomwe akulimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa zachisankho kuti adzathe kuvota pa chisankho chaka chamawa. Bungwe la Beyond Water lati lionetsetsa kuti anthu ambiri akupeza madzi mosavuta. Mkulu wa bungweli, a Duncan Marsh, alankhula izi pomwe kazembe wa dziko la France kuno ku Malawi, a David Martinon, amayendera ntchito zomwe bungweli likugwira mboma la Kasungu. Padakali pano, mkulu woona za madzi ku Kasungu, a Charles Mwenda, ati bomali likupindula ndi ntchito zomwe Beyond Water ikugwira. Pamatiya awiri amene agwira ntchitowa, taona kusintha kwambiri kutino mmene tinalili pamatiya amene wankhani ya kuonongeka kwa mijigo ndinso kuti anthu akupeza madzi nthawi zonse. Kubwera kwa Beyond Water kwachita improve kalandiridwe ka anthu madzi kamenanso kakonzedwe ka mijigo zikuyenda bwino kwambiri kusiyana ndi madera amene mwina sanafikire, kotero kuti tikuwapempha kuti atafikira madera ena kutinso mwina kusuntha kumene kuku moyo wa anthu ukhoza kusuntha kuchokera pamene ali kufika pamene angafike a Beyond Water afikako. Mavuto a madzi kuKasungu kuno asanabwere a Beyond Water, ndikanena za kagwiridwe ntchito ka mijigo, ndi mamijigo a 100 iliyonse 65 inali makhaya onongeka. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri, khalani pomwepo. The Malawi Defense Force, MDF, wishes to inform all applicants and stakeholders of an important update regarding the ongoing recruitment of regular soldiers. Due to an overwhelming number of applications received at our initial addresses, the MDF has decided to change the address to which application letters should be sent, effective from 1st December 2024. This change is to ensure that recruitment centers have ample time to sort and process all applications effectively. Therefore, all applications from 1st to 15th December 2024 should be sent to the following address: The Chief of Human Resource Management and Development, Headquarters, Malawi Defense Force, Kamuzu Barracks, Private Bag 43, Lilongwe. Please note that all other details regarding the recruitment process remain the same. The Malawi Defense Forces recruitment process remains committed to transparency, efficiency, and fairness. We appreciate your understanding and cooperation. MDF apologizes for any inconvenience this may cause and assures members of the public that all submitted applications sent to the previous addresses will be considered. Takulandiraninso. Tionenso mitu ya nkhanizi. Achinyamata awalangiza za mchitidwe wa ziwawa pandale pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Kukula kwa chiwerengero cha mikango m'nkhalango ya Majete akuti kukuopseza chitetezo cha nyama zina m'menemo. President Chakwera wati misewu imene boma lake likumanga cholinga chake sikukopa anthu kuti adzamuvotere. Mzamasewero, bungwe la aphunzitsi a mpira wa miyendo mdziko lino lati Peter Mponda wapereka chitsanzo chabwino kwa aphunzitsi ena kuti nkotheka kuchita bwino pa masewerowa. Tipitirire ndi nkhanizi. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara apempha akatswiri oona zomangamanga kuti akhale patsogolo pomanga zinthu zolimba zomwe zitha kupirira ngakhale nthawi yoti kwagwa ngozi za dzidzidzi. A Hara amayankhula izi pomwe bungwe la Malawi Engineering Institution limakhazikitsa ndondomeko yake yogwirira ntchito. Ndikufunikira kwambiri kuti dziko lathu lipite patsogolo, ndi chitsogolo cha dziko lathu, chitukuko cha dziko lathu chagona kwambiri m'manja mwa engineers. Mudziwa dziko lino, monga mwa strategy yomwe a President Dr Lazarus Chakwera anatipatsa kuti tiyang'ane nkhani za zokopa alendo, tiyang'ane nkhani za ulimi, tiyang'ane nkhani zokumba miyala yathu ya mtengo wapatali, za mining. Nkhani zimene mutati muziunjike bwinobwino, muona kuti pakati pa center point paito pali ma engineers, chifukwa kuti zonsezo zitheke mpofunika ma engineers akhale aluntha kuganiza mozama kuti zingachitike bwanji. Koma zimenezo kuti zitheke, pofunika gulu lomwe lingathe kuwayanjanitsa pamodzi nkuona kumaona kuti kodi akupita kuti, akuchokera kuti. Zimenezozo nchifukwa chake msonkhano wa lero uli wofunikira kwambiri popanga launch strategic plan imeneyi, yomwe itithandize kukhala anthu okuthwa mitu, omaswa mitu nkumaganiza kuti tingapange bwanji kuti dziko lathu lipite patsogolo. Nzoonadi, tili ndi ma engineers ambiri mdziko lino omwe akuchokeranso ku maiko ena kudzagwira ntchito za boma, koma ambiri mwa iwowa sanalembetsedwe mukaundula wa engineering, Malawi Engineering Institution, komwe kumakhala kovuta kwambiri kuti tiapange regulate kapena kuwafunsa mafunso awiri atatu akapanga zinthu zina zake mwachilendo, chifukwa cha cholinga chenicheni cha timu imeneyi ndiyokuti izitha kuonetsetsa kuti zinthu zonse zikuchitika mwadongosolo. Ndiye ena momwe amabwera ma engineers kudzagwira ntchito yoti ma engineers alipo kale m'Malawi muno akhoza kumachita, malamulo athu samalola kuti munthu akhoza kungobwera kunja uko kupatsidwa permit azidzagwira ntchito muno, pamene ntchito yakeyi ndiyo kuti wina aliyense akhoza kugwira, Malawi sali nawo akhoza kugwira ntchito. Ndi zina mwa zimene timakambirana kuti tikhoza kulimbikitsana zinthu ngati zimenezo kuti tsogolo lathu lioneke kuti likupita patsogolo. Tisakhale ndi ma engineers omwe akusowa ntchito. Aphunzira bwinobwino, dziko latengapo gawo ndi mphamvu kuwaphunzitsa, koma akusowa ntchito, chonsecho tikulemba anthu ntchito ochokera kunja kumadzagwira ntchito zomwe Amalawi angathe kugwirako. Ma engineers anayenera kukhala anthu odzipereka, okhala patsogolo kwambiri tikakumana ndi ngozi zodza mwadzidzidzi, chifukwa amafunika apeze thandizo, apereke thandizo pa nthawi imeneyo, komanso zinthu zija zikatha akhale pansi ndi kuswa mitu kuona kuti kodi tingapange bwanji kuti pamawa vuto likadzatipeza lidzatipeze okonzekako. Inde, ni ngozi imabwera, koma nthawi zambiri tikayikonzekera ngozi ija timakhala kuti tatchera kale, tikudziwa kuti zikatichitikira timatere, timatere, timatere. Kupanda zimenezo ndiye kuti nthawi zonse tidzingooneka anthu odzidzimutsa. President wa bungweli, Engineer Ron Gundamtengo, wati ndondomeko yomwe ayikhazikitsayi ithana ndi mavuto monga anthu kugwira ntchito mosakhulupirika. Cholinga chenicheni chimene timayenera kuti tikhale ndi ndondomeko imeneyi ndichonena kuti tizitha kumagwira ntchito moyang'ana chitsogolo. Amanena kuti munthu suyenda usakudziwa kumene ukupita. Ndi ndondomekozi zikutiuza kuti kodi ndikamulozera amene akuyenera kuzitiuza kuti kodi chaka chino tikuyenera kulowera kuti, chaka chino tikuyenera kulowera kuti. Izizi zitithandiza kunena kuti anthu, munthu sangangobwera kuyamba kupanga practice za engineering mu Malawi asali regulated. Zonse zimene akhala kudandaula anthu kuti mwina ntchito zimene ma engineers akhala amagwira Quality imakhala yosakhala yabwino. Tikuyenera kupanga understand kuti kodi tikati quality, ndi patipati pamene quality ikuvuta, and tikuyenera tipange regulate kuti tizipereka zipatso zoyenerera ku dzikolo malingana ndi zolinga zimene tili nazo za Agenda 2063. So izizi, uyuyu ndikamulozera kuti tikamagwira ntchito yathuyo tizipanga mwa ndondomeko, mwa plan zoonetsa kuti tikuyenera kulowera kuti tipange service dziko limoyenerera. Panopa ndi lalikulu kwambiri, chifukwa chonena kuti timakhala ngati tikuyenda mopanda mbusa kwenikweni. Malamulo analipo, koma timakhala ngati kuti tili wokondwa, anthu amagwira ntchito mophwanya malamulo. Mwachitsanzo, mwina anthu ena amatha kubwera, amayiko ena, kungobwera kuzapeza kuzamba kugwira ntchitomo, zimenezo sizitheka mayiko ena. So ifenso tikutha kufuna kuti tikhazikitse ndondomeko zoyenerera zonena kuti munthu ngati akubwera kuti azatigwirire ntchito zokhuza engineering, adutse mu ndondomeko zoyenera. Komanso ngakhale ena amene akugwira ntchito aziona ubwino wake okhala pamodzi, okhala kuti apange belong to the institution. So vuto ndi lalikulu, sitingalinene kuti ndilokula bwanji, chifukwa chonena kuti plan tangoikhazikitsa pano. Komano pamene tikupanga implement plan mu miyezi ikubwerayi, tizikhala tikuonesa, topereka dashboard kuti tikuona kuti tikulowera uku, muona zinthu ziwiri zingapo, zipatso zake za planizi mu nthawi yosachedwa, kuti ntchito zina zimene zimagwiridwa mosatsata malamulo a engineering zikuyimitsidwa. Komanso mwina muziona anthu ena amene atagwira ntchito komano mwina samatsata lamulo akuzidwa kuti ayime kaye, chifukwa chonoti tifuna tonse tikhale ana akamodzi, tigwire ntchito, tipange service yoyenerera, and mchitidwe womagwira ntchito malo okolera ukhale wadzana, usakhalenso wa masiku amene akubwerawo. So iyi ndi game changer. Apa patabwera ndi tsache, tsache limene lilikhala likusesa kuyambira pano mpaka na 2030. Khonsolo la boma la Machinga mogwirizana ndi bungwe la Heart to Heart Foundation apereka masetifiketi kwa mafumu akuluakulu asanu m'bomali powalemekeza pa ntchito zomwe agwira polimbikitsa ntchito za ukhondo m'madera awo. Mafumu akulu Ngokwe, Chikwewo, Mtumbwinda, Mizinga ndi Adamson awapatsa ulemu pamwambo omwe umachitikira mdera la mfumu yayikulu Mizinga. Wapampando wa khonsolo ya Machinga a Simplex Diwa ati ndi okondwa kuti mzaka 2 zomwe ntchito yachitika, anthu oposa 14,000 omwe amamwa madzi mzithaphwi tsopano akumwa madzi abwino, komanso aphunzira zokhudza ukhondo. Rafael Mluzowa walemba ripoti ili. Ngati mbali imodzi yofuna kulimbikitsa ntchito za ukhondo m'boma la Machinga, bungwe la Heart to Heart Foundation kwa zaka 2 zapitazi lakhala likulimbikitsa ntchitozi m'madera a mafumu akuluakulu asanu. Pomwe ntchitoyi ikupita kumapeto mwezi uno, khonsolo la bomali komanso bungweli lapereka ulemu wapadera kwa mafumu akuluakulu asanuwa powapasa masatifiketi owathokoza pa ntchito yomwe agwira kuti ntchitoyi itheke m'madera mwawo. Heart to Heart Foundation mothandizidwa ndi bungwe la Korea International Cooperation Agency, KOICA, akhala akugwira ntchitoyi yomwe malingana ndi mkulu wa bungweli mdziko muno a Maxwell Samuel Chiputula, akumaliza ali anthu osangalala chifukwa anthu amderali tsopano zinthu zawo zasintha. Wapampando wa khonsolo ya boma la Machinga a Simplex Diwa nawo ati ndosangalala kuti m'madera momwe ntchito yagwirika, ngakhale matenda a kolera achepa chifukwa anthu ali ndi madzi abwino, komanso ntchito zambiri za ukhondo aphunzitsidwa amene angazitsatire. Mfumu yaikulu Mizinga, yomwe ndi imodzi mwa mafumu amene alandira nawo ulemuwa, yati dera lake lili kufupi ndi nyanja ya Chilwa ndipo kolera sakata, koma chaka chino akuona kuti zinthu zasintha. Mbuyomu, potengera ndi dera langa, tinali ndi ma challenges, mavuto akulu ku nkhani ya za ukhondo, makamaka kumbali ya ma toilets. Vuto linalipo loti anthu ena amangolowa mtchire mopanda ma toilet, mwinanso nyumba zingapo amagwiritsa ntchito toilet imodzi. Potengeranso dera langa lilakupitanso ku chigwa cha nyanja Chilwa, kumapezekanso kuti mphepete mwa Chilwa asodzi ambiri amangogwiritsa ntchito madzi muja mopanda toilet. Malo mwa ZBS, Rafa Mlozowa. Tsopano tione za masewero. Nthambi ya aphunzitsi a mpira wa miyendo mdziko lino yati mphunzitsi wa Silver Strikers wapereka chitsanzo chimene aphunzitsi achichepere akuyenera kuphunzirapo. Mponda, yemwe anakhalapo mtsogoleri wa osewera a timu ya Flames kwa zaka zingapo, wakhala mphunzitsi woyamba wachichepere mu mbiri ya mpira wa miyendo kutenga ukatswiri wa ligi umene watsogolera timu ya Silver Strikers chaka chino. Wapampando wa National Football Coaches Association Aubrey Nankhuni wati zimene wapanga Mponda zipangisa aphunzitsi anzake achichepere kukhala ozikhulupirira akapeza mwayi wa ntchitoyi. Ndi nkhani imeneyonso tafika pamapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Achinyamata awalangiza ku zamchitidwe waziwawa pandale pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Kukula kwa chiwerengero cha mikango m'nkhalango ya Majete akuti kukuopseza chitetezo cha nyama zina m'menemo. President Chakwera wati misewu imene boma lake likumanga cholinga chake sikukopa anthu kuti adzamuvotere. Mzamasewero, bungwe la aphunzitsi a mpira wa miyendo mdziko lino lati Peter Mponda wapereka chitsanzo chabwino kwa aphunzitsi ena kuti nkotheka kuchita zinthu ndi kuchita bwino pa masewero. Pezani zambiri pa zodiakmalawi.com. Munali ndine Chisomo Nyirenda.